Sunheri bal gora chamra pink top tumjak tabuk social media o buri viral hingkai sabo buri boroni bo tamne bo tabuk viral hadike salani moniti kisako norong nai tondi ani channel o paijak tabuk social media o viral nungtungo buri hingkai norong saimano chungkhana buri kai sabo hingkai saimangka buri ni mung wngkha Valeria Marquez hinui saimangka bo khoroksa Mexican hinui saimanmani mote wngkha bo Mexican ni kaisa tiktoker ba influencer bini umor matra 23 bochor bo viral wngmani karon wngkha bo kaisa tiktok ni live stream khlai tongmani live stream khlai tongma jorao no borok khoroksa bono guli kogui rwkha amo bai Valeria Marquez live stream tiktok live stream ni jorao no bini langma chowui thangkha tabuk bini live stream social media o viral wngjak bahaikhe kaisa tiktok ni live stream o bono khoroksa borok phaiui guli kogui bwtharmani mangpili tai yang norok tei kaisa viral video tabuk nugui mankha social media rogo bwrui khoroksa achukgui jaan dimunda mwthangui tonglaimani hingkai viral video nungmani pore amchwkno sana je mari suri suroche kam hai ke dialogue simi no jaga fit wngsuo amchwkno kok sachunai hingkai norok viral video rok nugui bahaima tongkha jodi no video no chajakha like subscribe share khai di jai hai tebo kotal video rok manani bagui।